عليكم. بس ईमान की रोशनी से 25 वीडियो أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فإلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشر بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا عليهم اثنين فكذبوهما فعضدنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي نعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دوني آلهة يريد الرحمن بضر لا تغن أني شفاعة شيئا ولا ينقذون إني أضل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومي من بعده من جند من السماء وما كنا منذرين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم كامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنه إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع الذين موضعون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمر وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نطلع منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرنا منازل حتى تكون الرجون القديم لا شمس ينبغي أن تدرك القمر عليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا عملنا ذرية في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتي من آيات من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم لو يشاء الله وطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا وعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم يكسبون فلا يستطيعون توصية ولا إلى حلم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين منذرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنات يوم في شغل فاكهون وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قول من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا قصيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نكتب على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسكنا ولا مكان فما استطاعوا وديا ولا يرجعون ومن نؤمر نكس في الخلق أفلا يعقلون
وما علمناه شعرا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينزل من كان حيا ويهلك القول للكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللنا لهم فمنا ركوب ومنا يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرا وهم لهم جند مهضرون فلا يحزنك قولهم إننا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا نسي خلق قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي ينشأ أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر أن يخلق مثلهم بلى هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سورة الفاتحة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وظل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحتك الإثم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة اقتحتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك
وأستشفئ بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك، وأن توضئني شكرك، وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع، أن تسامحني وترحمني وتجعلني باسمك راضيا قانئا، وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته، وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك، وخفي مكرك وظهر أمرك، وغلب قهرك وجرت قدرتك، ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا، ولا لكبائه ساترا، ولا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرحت بجهلي، وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته، وكم من فاده من البلاء أقلته، وكم من إثار وكيته، وكم من مكروه دفعته، وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم عظم بلائي وافرت بي سوهالي، وكسرت بي أعمالي، وقعدت بي أغلالي، وحبسني النفع بعد عملي، وخدعتني الدنيا بغرورها، ونفسي بجنايتها ومطالي. يا سيدي، فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضعني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تؤاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور أتوفا. إلهي ورب من لي غيرك، أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تذين عدوي، فغرني بما أهوى وأسأده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك، وخالفت بعض أوامرك. فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مكرا مذئنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفضى نتوجه إليه في أمري غير قبولك أدري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري، وارحم شدة ضري، وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني، ورقة جلدي، ودكة عظمي.
يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، حبني لابتداء كرمك وسولف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، يتراك مؤذبي بنورك بعد توحيدك، وبعد ما انطوى عليهم قلبي من معرفتك، ولهج به لساني من ذكرك، واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضيا لربوبيتك، هيهات أنت أكرم من أن تزيئ من ربيت، أو تبعد من أدنيت، أو تشرد من آويت، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا، وبشكرك مادها، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا، وعلى ضماهر هوت من العلم بك حتى صارت خاشئة، وعلى جواري سعت إلى أوطان تعبدك طائية، وأشارت باستغفارك مذئنا. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا ربي، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور يسير بقاؤه كثير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي، فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما من هذه الجوع، وأبكي لأليم العذاب وشدته، أم لطول البلاء ومدته. فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي أفوق؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني نعوتك لأضجن إليك بين أهلها ضجيج العاملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين. يا غاية أعمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين،
أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيجا مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يهلكه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في إتكه منها فتتركه فيها حيات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين يقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاهديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يشتؤون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي هتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبت وكل كبيه أسررت وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أغفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإسباك الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أغفيت وبفضلك سترت وأن توفر هذي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك ركي يا من بيده ناسئتي يا عليما بذري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مأمورا وبخدمتك موصولا وأعمال عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا
يا سيدي، يا من عليه مؤولي، يا من إليه شكوت أحوالي. يا ربي يا ربي يا رب، قوي على خدمتك جواره، واشدد على الأذيمة جوانه، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرع إليك في ميادين السابقين، وأسري إليك في البارذين، وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك ذنوب المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد، ومن كادني فكد، واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، وعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأكلني أسرتي، واغفر ظلتي، فإنك قضيت على عبادك بإبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا رب نسبت وجهي، وإليك يا رب مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني منايا، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء، وسلاهه البكاء. يا سابغ النعم، يا دافع النكام، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يؤلم، صل على محمد وآل محمد، وافعل بي ما أنت أهله. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سورة فاتحة. بر محمد و آل محمد صلوات. कहाँ जाए आखिर बयाबान हर सू, शिकस्ता है पहलू, अकेली है ज़हरा। कहाँ जाए आखिर बयाबान हर सू, शिकस्ता है पहलू, अकेली है ज़हरा। रोने पे पहरा
مصائب کا صحرا اکیلی ہے زہرا، رونے پہ پہرا مصائب کا صحرا اکیلی ہے زہرا، کہاں جائے آخر بیابان ہر سو، شکستہ ہے پہلو اکیلی ہے زہرا، در فاطمہ کو جلایا ہے تم نے، کیا وعدہ اپنا بلایا ہے تم نے، در فاطمہ کو جلایا ہے تم نے، کیا وعدہ اپنا بلایا ہے تم نے، تماچے نہ مارو مسلمانو جاؤ، علی کو بلاؤ اکیلی ہے زہرا، رونے پہ پہرا مصائب کا صحرا اکیلی ہے زہرا، بیاں کس سے جا کر کروں درد اپنا، ہے غیروں کی دنیا نہیں کوئی اپنا، بیاں کس سے جا کر کروں درد اپنا، ہے غیروں کی دنیا نہیں کوئی اپنا، کوئی جا کے بابا سے کہہ دو یہ جا کر کہ لے جاؤ آ کر اکیلی ہے زہرا، رونے پہ پہرا مصائب کا صحرا اکیلی ہے زہرا، اے لکھتے جگر حسن ابن حیدر، یہ نانا کے پہلو میں سونے نہ دے گر، اے لکھتے جگر حسن ابن حیدر، یہ نانا کے پہلو میں سونے نہ دے گر، تم آ جانا پہلو میں سو جانا ماں کے بقی میں، یہاں پر اکیلی ہے زہرا، رونے پہ پہرا مصائب کا صحرا اکیلی ہے زہرا، شہ کربلا نے کہاں روکے ماں سے، یہ مظلوم بیٹے نے مظلوم ماں سے، شہ کربلا نے کہاں روکے ماں سے، یہ مظلوم بیٹے نے مظلوم ماں سے، اکیلا ہوں میں بھی اکیلی ہے زینب، اکیلے ہے بابا اکیلی ہے زہرا، رونے پہ پہرا مصائب کا صحرا اکیلی ہے زہرا، سر مرگ اختر تھا زہرا کا نوحہ، کب آؤ گے مہدی کب آؤ گے بیٹا، سر مرگ اختر تھا زہرا کا نوحہ، کب آؤ گے مہدی کب آؤ گے بیٹا،
खुदा के लिए अब ये पर्दा हटा दो, चले आओ आओ अकेली है ज़हरा। खुदा के लिए अब ये पर्दा हटा दो, चले आओ आओ अकेली है ज़हरा। कहाँ जाए आखिर बयाबान हर सू, शिकस्ता है पहलू अकेली है ज़हरा। कहाँ जाए आखिर बयाबान हर सू, शिकस्ता है पहलू अकेली है ज़हरा, अकेली है ज़हरा। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात। सूरह मुबारकतुल फातिहा। Sayyid Shabbir Kirmani, respected elders, brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Surah Fatiha is requested for the Salat Sawab or Marhumin listed on the screen and for all Marhumin. Al-Fatiha. Ayyam is requested for the names listed on the screen and for all those in need here and elsewhere. 5 times Amma yujibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-mustarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mustarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Ayyam Fatimiyya program. The Ayyam Fatimiyya program has been scheduled for 3 nights, starting tonight, January 14th, till Saturday, January 16th. The program will start at 7:30 p.m. with Sayyid Shabbir Kirmani discussing the topic, Lady Fatima Salamullah Alayha, the ideal exemplar for the 21st century at home, work, and life. On Saturday, niyaz will be distributed for takeaway after the program. Ladies program. On Sunday, January 7th, Majlis program for the wafat of Bibi Fatima Salamullah Alayha will be held here at 2:15 p.m. by Sister Tahira Khalik and she will be giving the lecture. On Wednesday, January 27th, the Majlis program for the wafat of Bibi Banin Salamullah Alayha will be held here at 2:30 p.m. Sister Tasneem Kirmani will be speaking on the topic of the loyalty of Bibi Banin. Adopt a park cleanup. Please join us for our second visit Lee P. Moore Park as we continue our commitment to honor Imam al-Hussein alayhi salam. We have adopted the park for the year and will be visiting the park on a quarterly basis to maintain and clean it in the name of Imam al-Hussein alayhi salam. Our second meeting will be on Sunday, January 31st from 9 a.m. to 12 noon. To register, please go to the website shown on the screen. Khums Ijaza. We wish to inform you that we continue to have official authorization to collect khums dues to be used fully towards the running and maintenance of Masjid Hayy.
You may fulfill your obligated religious duties by generously supporting Masjid al-Hayy and continue spreading the blessed benefits to the Orlando community. To remit your khums towards the upkeep and maintenance of the Masjid, please contact Brother Murtaza Kareem or at finance@masjidalhayy.org or visit the link on the screen. At this time, I would like to invite Sayyid Shabbir to come recite tonight's Majlis with a loud salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. If you could please recite Surah Al-Fatiha for your marhameen, for our marhameen, for all those who do not have someone to recite Al-Fatiha for them, and especially those who lost their lives in Pakistan from the Hazara community who were brutally assaulted. Al-Fatiha. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وقل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر صدق الله العلي العظيم زينوا مجالسكم بالصلوات على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل. My respected elders, brothers and sisters in Iman in Florida, throughout North America or wherever you are hearing my voice, Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Question, who is Fatimat al-Zahra? Keep that question in the back of your mind, inshallah, we'll return to it. We're told there's a moment in time where the Holy Prophet is in the vicinity of the Kaaba, and he is in the vicinity, and there's a man by the name of As ibn Wa'il. As ibn Wa'il, the father of Amr ibn As from Karbala. He's having a conversation with Rasulullah in the early days of Islam in Mecca. He's of course someone who had animosity and hatred towards Rasulullah. At that time, the chieftains of Arabia, the chieftains of Mecca are watching the scene from the sideline. And they're seeing why is As ibn Wa'il talking to Muhammad. Muhammad, who in their mind is dissuading, is deluding, and he is taking our youth astray. Why is he talking to the enemy, so to speak, from his perspective? When the conversation ensues, the conversation finishes, Rasulullah goes his way, As ibn Wa'il begins to walk towards the chieftains. He's going in their direction. The chieftains of Mecca, of the Quraysh, they say, As, come here, come here. Who are you just talking to? As comes. Who are you just talking to? Who are you just speaking to? Because they want to know, is he plotting? Is he also converting? Is he becoming one of the Muslims? So, oh, this one. Oh, I was just speaking to the one who's abtar. Referring to Rasulullah. Abtar, the Arabic word, derogatory term for someone who is tailless. For someone who does not have a lineage. For someone, in fact, it was an animal that did not have a tail, a mule or something like this, that did not have a tail. Meaning, he does not have a male heir. He was taunting Rasulullah that this individual, when he dies, his message will end with his death. Because he has no one to inherit from him. He has no one to continue the message from him. He has no one to move this message forward. And so he was making fun of Rasulullah. They laughed. As ibn Wa'il laughed. But Allah subhanahu wa ta'ala did not laugh. Therefore, He revealed at that point in time Surah Al-Kawthar.
And he said, Bismillahir Rahmanir Rahim, Inna ataynaka al-Kawthar. Kawthar means in one level, it means a river or a stream or a body of water, a fountain in Jannah. But at another level, it refers to that Kawthar, refers to the lineage of Rasulullah, which was continued through his daughter, Fatimiyya az-Zahra salamullahi alayha. This is the reality of where she is preserved in the Quran, because people ask the question, where is Fatimiyya az-Zahra in the Quran? Surah Al-Kawthar, Surah Dahr, the ayah of Mubahila. In numerous places you will find Fatimiyya az-Zahra. The question is, do you and I and we spend the time to recognize and understand that? We have very few moments together, but in the brief moments that we have together, I want to look at the Lady of Light and understand her as a role model for everyone. You see, sometimes when we analyze Fatimiyya az-Zahra, we say this is a role model for women, but not for men. If you look at what the scholars have said, for example, Ayatollah Jawadi Amuli and other scholars, they say that Fatimiyya az-Zahra is above matters of gender. She's above matters of male and female. She's above this. Why? Yes, she's a particular exemplar for women in a certain sense, no doubt. But at the same time, there are elements of her personality that are above this. For example, what? Courage. For example, what? Bravery. For example, what? Eloquence. For example, what? Rhetoric. For example, what? Love, compassion. Are these things that have a gender? These are universal traits that a male should embody, a female should embody, that every human being should embody. Therefore, our agenda in these 3 nights that we are together is to understand how we can derive benefits in our own lives from understanding the personality of the Lady of Light, Fatimiyya az-Zahra. Because these were at one level representatives of Allah subhanahu wa ta'ala on earth, no doubt. But if they are not to be role models for you and I, then what's the point? That is, they came forward, their children came forward, their lineage came forward as an example for you and I on how to live in this world, how to establish ourselves in this world, and how to have peace and tranquility in this world. Therefore, in the brief moments in time that we have together, I want to look at a few things. Number one, I want to look at when and where Fatimiyya az-Zahra was born, so we can understand the time and space in which she existed. I want to then look at, for example, her role as a child, and how that can shed light for us and how we are to raise our families. In particular, tonight and tomorrow and the night after, inshallah, I want to get to a conclusion on how you and I can have a harmonious life in our households. Amir al-Mu'mineen alayhi salam has a saying. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ali ibn Abi Talib says, battle on the front lines. Whether he was in Siffin or Jamal or Nahrawan, or whether he was, for example, in Badr or Uhud or Khandaq or Khaybar or Hunayn, Amir al-Mu'mineen is saying that battle is more delightful, battle is more enjoyable. The struggle, there's the literal battlefield that he was on, but there's a metaphorical battlefield that each and one of us is in. Amir al-Mu'mineen says, battle is better when there are 3 things in place. What 3 things? He says, number 1, battle is better when there is not as much sun, when there's not as much heat. When there's not too much heat, the battle is more enjoyable. Number 1. Number 2, Ali ibn Abi Talib, Sher Khuda, the line of Allah subhanahu wa ta'ala is saying, when there is no thirst, when you have water to drink. And he says the third level, when there is peace at home. When these 3 elements are in place, a man enjoys going to battle. Now, we may not be going on the battlefield in the modern world or what Ali ibn Abi Talib went into, but we may be going to the battlefield of work, for example. We may be going into the battlefield of life. When these things are in place, for example, you have food on the table, you have, for example, you have an environment, you have shelter, but also you have a harmonious life at home, husband, wife, children, parents, all of these things are aligned, you will find that your life will be more delightful. I'll tell you with my hand on my heart, before COVID days, when we were traveling and through the zikr of Ahlul Bayt alayhimus salam, you find people all up and down the economic ladder. Wealthy, not wealthy, economically well, not well, whatever it may be, social class high, not high. You will find that there are people who may have everything from the outside, but from the inside, there's no peace, there's no tranquility. And vice versa, you may find. You know, I remember I was seeing a commentator, some of you may know him, especially the youth, Peter Thiel. He's someone who wrote 0 to 1. Highly recommended book for entrepreneurship. He's one of the members of the PayPal mafia who started PayPal. Billionaire.
He was I remember him talking about this, and other people have also talked about this as well. These law firms that you go to Harvard, you go to these Ivy League schools, and then you get a position at these top law firms or jobs that everyone wants to work at. He said it was a place where on the outside, everyone wanted to be inside that firm. But on the inside, everyone wanted to be outside. This happens so often in our life. We look at someone else's life and we say the grass is greener on the other side. Yet in reality, there may not be happiness and there may not be tranquility. Therefore, I want you and I to be able to take some practical lessons that we can implement in our lives, as understanding how we should raise children, how we should be relating with our spouses, both male and female, both ways, and also how we should be treating and acting as parents, and how we should be treating our parents at 3 levels. Understanding this will help us have more peace and tranquility. Number 1, Fatima as a daughter, at the first level. Then I want to talk about what examples she laid that we can derive jewels from in our lives. And then I want to talk about, for example, how she protected this deen and this faith by her persona and her stand, and how she also went through adversity and difficulty, and how that can give us some guidance, particularly in a COVID world, of how we can have patience and resilience in the most difficult times. And I want to end with the dhikr of her fadail and the masaib, the calamity of Fatimah al-Zahra. This is our agenda for the brief moments that we have together. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli. Please pay very close attention. I have to cover a lot in a very small amount of time. We're told there's a moment in time, Abu Jahl, Utbah and Shiba. These 3 individuals who were the chieftains and leaders of the Quraysh in opposition to Rasulullah in the early days of Islam. Keep in mind and bear in mind, Fatimah al-Zahra is born 5 years, according to traditions, after Ba'that. After Rasulullah announces his prophethood, he announces at 40, at the age of 45, Fatimah al-Zahra is born, when Rasulullah is 45. Now if you do the math, Rasulullah spent 13 years in Mecca. 13 minus 5, that is how much? 8. I'm having you do math on a Thursday evening. 8 years in Mecca. How many years in Medina? 10. 18 years is the life of Fatimah al-Zahra. 8 years in Mecca, 10 years in Medina. There's a moment in time in Mecca, how old was she? Not more than 8. Some narrations say she was 5 or 6, maybe younger, of this age. Abu Jahl, Utbah and Shiba are talking in that vicinity. By the way, I'm reciting a riwayah that is accepted by our brothers in Ahl Sunnah from their books. At that point in time, there's plotting of how to ridicule Rasulullah, how to disrespect Rasulullah, how to bring his position down. They decide while he is praying, because Rasulullah used to pray in the vicinity of the Kaaba, of course. We will throw the intestines of a camel, the filth of a camel, or some say a sheep. We will throw this on him to disrespect him. Now, at that time the Muslims are very small. Remember, all the battles, Badr, Uhud, they all happened when Rasulullah, after the Hijrah, when he came to Medina. In Mecca, there is fear. In Mecca, there's trepidation. In Mecca, there is this challenges. At that point in time, we're told when this happens, they decide to do this. Abu Jahl says, who's going to do it? Utbah says, I'll do it. Utbah, he brings the filth of the animal and he throws it on Rasulullah while he's praying. Now, imagine what would happen if we were Muslims and we saw this happen to Rasulullah. We can't imagine. But at that time, there were very few Muslims. If anyone stood up, they would be killed right away. The only thing that was protecting Rasulullah was Abu Talib and his family, his lineage. His family had connections, therefore they protected, they didn't do anything to Rasulullah. Anyone else, you think Bilal would be protected? No way. You think anyone else would be protected? No way. So they couldn't do anything. No Muslim stood up and did anything. The news reached Fatimah al-Zahra. How old is she? Not more than 8. Very young. At that age, she got up and she went straight to Rasulullah. She removed the filth away from Rasulullah, cleaned off Rasulullah, and at that point in time, she brought peace and tranquility to the heart of Rasulullah. And other times when he would go to Taif in order to propagate and try to teach Islam to others, he would come back riddled with stones. It was Fatima who cleaned him. It is for no other reason that Rasulullah said Fatima is Ummu Abiha, accepted by all Muslims, hadith. No doubt about it. Fatima is the mother of her father.
This is why Fatima is something that we need to analyze as someone who's a role model for parents, for spouses, for children. That great personality. Rasulullah in the hadith is saying, Fatima ummu abiha. Whereas Ali al-Murtaza is saying, after having been married to Fatima, Rasulullah comes on the next day, which we'll come to tomorrow inshallah. He comes the next day and says, how did you find my daughter Fatima, Ya Ali? What a line he gives. He says, Ni'mal aun ala ta'atillah. I found her to be the best companion in worship and obedience to Allah subhanahu wa ta'ala. And when it came to a mother, whose line is better than Imam Askari alayhi salam, our 11th Imam? He says, Nahnu hujjatullahi ala al-khalq. We are the hujjah of Allah on the people, on His creation. Wajjatatuna Fatima hujjatu alayna. That our grandmother Fatima is the hujjah upon us. Imagine. The Imams are saying, a ma'asum does not do exaggeration. He's saying this. Now the question I want to come at is this. How does a father or a mother, whether it's Rasulullah or Lady Khadija, how do they instill strength in their children? Now, I should say as a side note, the Ahlul Bayt are perfect, they're immaculate, they're masoom, no doubt. But what we want to derive from them is how we can implement in our own families resilience, patience, endurance, and depression. I've told you in other times, I don't have time to elaborate here, I've told you in previous times that in our world, statistically, our world is making us much more unhappy. For years, depression rates, anxiety rates, loneliness rates have been going up. The same time, economic indicators before 2020 were going up. The economy was booming, but as economies boom, depression, anxiety, mental health issues increase. Why? Because of many reasons. I don't have the time to explain, but you know, the keeping up with the Joneses. This person got a nicer house, I have to keep a nicer house, the hedonic treadmill. Many things I don't want to discuss. But in that environment, where society is getting much more unhappy, how can we raise children who are happy and content? The first principle. I want to recommend a book to you that I recommend all the parents to read. It's called The Optimistic Child. It's written by Dr. Martin Seligman, where he talks about what traits you can teach a child. Because remember, Rasulullah and Fatimah al-Zahra, we're looking at them as examples. Uswatun hasana, Rasulullah is the best example for us. How? What is it that he taught his daughter? That she went through difficulties, seeing people throw filth on Rasulullah, seeing people, for example, pelt him with stones, seeing, for example, the economic and social sanctions in Sha'bi Abi Talib. All of these things Fatimah al-Zahra endured, yet she had hope. The same way her father had hope. You see, her father, it was a hopeless situation in Mecca. Those are people who were killing their daughters, infanticide. Those were people who, for example, were killing and fighting one another in tribes for decades. Anybody who came on this planet would say that this is a hopeless situation. Why are you bothering? Why are you bothering? But Rasulullah had a vision. You know, this vision of turning the impossible into possible is what gave Rasulullah the strength and inspired so many other people. I often give this example. It's a worldly example because many of us may say that that's them. There's a man, I don't like political examples, but I'm giving a humanitarian example. Again, Imran Khan, the current Prime Minister of Pakistan, but before that, he built a hospital after his mother died of cancer. And he said those last days were some of the most painful days I ever saw of her life. She suffered. You know, I was listening to some doctors on NPR, they said that we need to flood the videos with the last moments of people dying in COVID. Do you know how much people are suffering? Some people aren't taking it seriously. But when you see someone suffer, your dynamics change of life. He said, I saw her suffer. He said, I'm going to do something. He said, I took my mother to England because I could afford it. But when I got to England and she got treatment there, she was sitting on the bed and I was paying next to somebody who was not paying and the government was paying for them and they got the same treatment. He said, this is impossible in my country. I couldn't do this. Many of you may be able to relate from East Africa and other places. This is not possible. If you have money, you can afford getting treatment. If you can't, you can't. He said, I got the best doctors in the country together, 20 of them. I said, I want to build the top hospital. I want it to be on par with the US and UK. And I want it to be free treatment. He said, 19 of them said, impossible, never going to happen, never going to happen. One of them said, it's possible.
One of them said it's possible, but he said you cannot do it for free. No way. No way. But he said he was inspired by Rasulullah. He was inspired by the Prophet because that same situation that the Prophet started with was hopeless. Today, they have not only one but another branch, and 80% plus people get free treatment. It's the only hospital in the world. But that happened because of a certain idealism. One would argue Rasulullah had this level of idealism. Of course it was a divine message. But what's the lesson for you and I? When raising children, what did Rasulullah instill in Fatima az-Zahra that allowed her to have hope? That said, no, Baba, don't stop your propagation. Don't stop your message. Continue it. I'm here and I see a better world. There's numerous studies on this for our youth and our children. I'm talking to parents in particular, grandparents in particular, when you're raising a child. Numerous studies, I don't have the time to go into it, show that people who are optimistic versus people who are pessimistic. People who see the glass half full versus the glass half empty. People who are optimistic, who see the glass half full, they are happier, healthier, and wealthier than people that don't. Pessimistic people are not as happy, on average, as happy, wealthy, and healthy as people who are optimistic. But now, somebody may say, well, I was born pessimistic or I was born optimistic, I can't do anything. Research today from University of Pennsylvania and other institutions shows that optimism can be learned. You can teach your child this. A second book I want to recommend to you, because remember, Islam said that ilm, knowledge, is the lost property of a mu'min. You should get it from wherever you can. Therefore, the Ahlul Bayt may not have used this terminology. However, their message, if you look at the hadith, you will find was aligned. Carol Dweck, this is a researcher at Sanford who said that there's one mentality that can help your children more than anything. What is that? A growth mindset. Are you willing to improve? I'm not there yet. This is exactly what positive psychology and other things say with respect to raising children. When you raise a child, does the child, or do you first, look at a situation and say, this is a permanent problem? Number one, time. And number two, is this something that you always do? Is it something permanent? Or is this something that just happens occasionally? If you see defeat as happening to you all the time, and you see it generally happening all the time, that's a sign of pessimism. If you see it as just something that I just failed in this instance one time and it doesn't always happen, that's optimism. So how do you teach it to your children? There's a technique called the ABC technique. Don't forget it. Fatima az-Zahra is optimistic, hopeful. She's teaching her children this. She's learning from Rasulullah. Optimism. How? ABC technique. A is the act that happened. B is the belief that you have about the act. And C is the consequence of that. Pay attention. You get a ticket, for example. You're driving, you're speeding. You shouldn't be speeding. You get this ticket. When you get this ticket at that point in time, that's the act. The belief about it is either I always drive badly and I'm a bad driver, or I got a ticket in this one instance, I was careless one time. I'll drive safer next time. The consequence of the belief you have says either I'm always a bad driver or I'm only a bad driver this one time, the consequence. You see, this is not just about driving and tickets, this is about life. If you fail one time, what do you tell yourself about that failure? And what is the consequence of that? Teach your children optimism and it will protect them against depression. Depression is something that is being rampant in our society today. Anxiety, we don't talk about these things. Anxiety, depression, worries of this nature. Fatima az-Zahra had a sense of hope, a sense of belonging that teaches you and I something that we can learn from in this day and age, in this era, and this time. Tomorrow I want to look at, and I'm drawing to a conclusion, in spouses, because children pick up directly on what a husband and wife do. And there are different ways of how we communicate. Fatima az-Zahra and Amir al-Mu'mineen in their lifetime of marriage, not once did they argue with one another. Now you may say they're ma'soom. Fair enough. But what lesson is that for you and I? You know, we have issues. We have big issues in our society. I'm talking globally. Not just our community, our world. There's issues of domestic abuse. Sometimes we brush these under the rug. We have issues of ghiba, of backbiting. You know how many times I've traveled in Europe and North America, wherever it has been,
And there's a moment in time where I've come and I've realized that there are many youth who don't go to the Imam Bargah, they don't go to the Husayniyah. Why? Because they knew that somebody was doing ghibah about them, someone was doing backbiting about them. So they don't feel comfortable. This is children. There's also many adults I know like this. Don't be the reason that one day on Yawm al-Qiyamah, Fatimah al-Zahra says that you are the reason someone was not coming to the mosque. We may be liable on that day. But that's for another day. Inshallah, tomorrow I'll continue. There's much to be said about Fatimah al-Zahra. We'll get into her personality more tomorrow and the day after, inshallah. But I wanted to give some practical elements. Learn optimism, inshallah. I've been asked to recite some words in Urdu and Masaib. I'll try to make it as clear as possible. You see, there's a connection to the heart with Fatimah al-Zahra. There's a cry that we're told that on Yawm al-Qiyamah there will be a cry, Ya ahla mahshar ghuddu absarakum. O people of the court, lower your gaze. Why? For Fatimah al-Zahra enters into the court of the Day of Judgment. And they say she will come with the bloodied cloth of Imam al-Husayn alayhi salam in one hand and the hands of Abu al-Fadl al-Abbas in the other. Allahu Akbar. The musibah of Fatimah al-Zahra. Fatimah al-Zahra, she cries out after Rasulullah. Rasulullah, she cries out, Subbat alayya masaibun, law annaha subbat ala al-Ayyam sirna layaliya. A ma'soom does not do mubaligha. A ma'soom does not do exaggeration. Fatimah al-Zahra, she's not exaggerating. She's saying that if the days were hit with the sorrows that I was hit with, they would become the dark nights. Amir al-Mu'minin فاطمہ الزہرا کے پاس آتے ہیں. بی بی فاطمہ کہتی ہیں, اے علی, میں نے سنا ہے کہ آج کل مدینہ کے رہنے والے آپ کو سلام نہیں کرتے. کیا تبدیلی آ گئی زمانے میں؟ امام امیر المومنین نے کہا, ہے بی بی, حد یہ نہیں ہے, اب تو میں سلام کرتا ہوں, کوئی سلام کا جواب دینے والا نہیں. بی بی نے کہا کہ کیا مصیبت ہو گئی, کیا مشکل ہو گئی. بی بی بہت گریہ فرماتی تھیں اور گریہ کرتے کرتے ایک وقت آیا کہ ابو الحسن امیر المومنین آئے. جب ابو الحسن امیر المومنین آئے, کہا بی بی ایک درخواست ہے, بی بی ایک جملہ میں کہنا چاہتا ہوں. کہا ابو الحسن کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ اہل مدینہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یا دن میں رویا کیجئے یا رات میں رویا کیجئے, کیونکہ جب آپ روتی ہیں مسلسل ان کے دن میں مشکلات ہوتے ہیں, ان کے کاروبار میں خلل ہوتا ہے. امام عالی مقام نے ایک بیت بنائی, بیت الحزن, the house of sorrow. بی بی گریہ کرتی تھیں. ایک آخری جملہ میں کہوں گا, اے بی بی فاطمہ, آپ پہ لاکھوں سلام. آپ کو ایک بیت بھی ملا, ایک دار الحزن بھی ملا, مگر آئیے کربلا میں سکینہ 4 سال کی ہے. جب رونتی ہے اپنے بابا کو تو شمر تماچے مارتا ہے, درے مارتا ہے. بی بی کہاں جائیے؟ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. إنا لله وإنا إليه راجعون. معتم حسين, يا حسين. يا حسين, يا حسين, يا فاطمة زهراء, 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 يا فاطمة زهراء. سب مل کے یا فاطمہ زہرا, یا فاطمہ زہرا. امت نے بہت آپ کو تر پایا ہے بی بی, ہر حق کے لیے آپ کو ترسایا ہے بی بی. غاصب نے جو دربار میں بلوایا ہے بی بی,
اس دکھ سے لرزنے لگا خود عرش خدا کا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا ماں کھانا کھلاتی ہے تو پھر کھاتے ہیں بچے، جاتی ہے جہاں ماں وہیں آ جاتے ہیں بچے، بن ماں کے کبھی چین نہیں پاتا ہے بچے، کام آتے ہیں بچوں پہ بہت ماں کا سہارا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا زہرا، سینے میں ازل سی ہے میرے کرب و بلا میں، جاتے ہوئے زہرا نے یہ دنیا سے کہا ہے، کیا شام میں ہونا ہے یہ سب مجھ کو پتا ہے، کتتے ہوئے صحرا میں شبیر کا لاشا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا یہ کام رہا صدیوں سے بس اہل عزا کا، پیاسوں کے لیے بہتا رہے اشکوں کا دریا، شبیر کا پرسا دیا زہرا کو ہمیشہ، شبیر کو دو مادرے شبیر کا پرسا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا زہرا، ماؤں سے عزاداروں کی زہرا نے کہا ہے، عاشور کے مقصد کا بھرم تم نے رکھا ہے، بچوں کو عزاداری پر قربان کیا ہے، محشر میں چکاؤں گی میں قرضہ یہ تمہارا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ، اب دل سے کمروار سے زہرا کو بلاؤ، پامال یہ مرکد پہ بہت اشک بہاؤ، اے منتقم کرب و بلا پردہ اٹھاؤ، محسن کی لحد پر گیا پہلو شکستہ، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا،
يا أم أبيها. محمد وآل محمد صلوات. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح النبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث علي أمير المؤمنين عليه السلام ولي الله. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن الصارح والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سميت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأسلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مظلمات ثيابها. وأشهد أنك من دائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الذكي الحادي والمهدي. وأشهد أنك الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة العسقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسوله أني بكم مؤمنون وبيا بكم موقنون بشرائع الدين وخواتيم عملي، وكلبي لكلبكم سلم وأمري لأمركم متبعون. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن نبي الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين.
السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد. السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة ثميت بذلك فرضيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباء. السلام عليكم يا أسفياء الله ووداء. السلام عليكم يا أنصار دين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين. السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصر. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله. بأبي أنت وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما. فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. زيارة حضرة عباس. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك أيها عبد الصالح المطيع لله ولرسوله. أشهد أنك قد جاهدت ونسهت وصبرت حتى أتاك اليقين. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين ولحقكم بدرجة الجحيم. السلام عليك يا غريب الغرباء. السلطان أبا الحسن علي بن موسى الرضا، كن شفيعنا وشفيع والدينا في يوم الجزاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا كعبة الإيمان. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. أجر الله فرجك وسار الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة من الحسن صلوات الله وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعناتا تسكن أرضك توان وتمتع فيها طويلا.